Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulillahil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'd. Di pagi hari ini saya akan tasmi' 15 buah hadis dari Nabi SAW dan dari buku 100 hadis viral yang mudah dihafal. Dan saya akan mentasmi'kan dari hadis 26 hingga hadis 40. Oke. Hadis 26. An Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil jannah wa mimbari ala haudi. Yang artinya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dari rumahku, di antara rumahku hingga ke mimbarku merupakan taman dari taman-taman surga, dan mimbarku berada di atas telagaku. Hadis ke-27. An Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yusallimur raqib 'alal mashi wal mashi 'alal qa'id wal qalilu 'alal katsir. Yang artinya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaknya yang berkendara memberi salam kepada yang berjalan, yang berjalan memberi salam kepada yang duduk, dan golongan yang sedikit memberi salam kepada golongan yang banyak. Hadis ke-28. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man la yarham la yurham. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang tidak menyayangi tidak akan disayangi. Hadis ke-29. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bainama rajulun yamshi bi tariqin wajada gusnun syaukin 'ala tariq fa akharuhu fa syakarallahu lahu faghfaralah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika ada seorang lelaki berjalan di sebuah jalan dan ia menemukan sebuah batang kayu, kemudian ia menyingkirkannya, maka Allah akan berterima kasih kepadanya dan Allah akan mengampuninya. Hadis selanjutnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Yaqul da'autu falam yustajab li. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dikabulkan doa-doa kalian selama kalian tidak tergesa-gesa. Yang dimana ia berkata, aku sudah berdoa tapi gak dikabulkan. Hadis selanjutnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la taqumus sa'ah hatta yamurra ar-rajulu bi qabri ar-rajuli fayaqul ya laitani makanah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tidak akan terjadi hari kiamat hingga ada seorang lelaki yang datang kepada kuburan seorang, kemudian ia berkata, seandainya jika aku berada di tempatnya. Hadis selanjutnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yaqul ahadukum Allahumma firli in syi'ta irhamni in syi'ta irzuqni in syi'ta wal ya'zim mas'alatah innahu yaf'alu ma yasha' la mukrihalah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah kalian berdoa dengan berkata, ya Allah, ampunilah aku jika engkau menghendaki. Allahumma firli in syi'ta irhamni in syi'ta. Ya Allah, rahmatilah aku jika engkau menghendaki. Irzuqni in syi'ta. Ya Allah, berikanlah aku rizki jika engkau menghendaki. Wal ya'zim mas'alatah. Hendaknya ia memperkuat keinginannya, bersungguh-sungguh dalam berdoa. Innahu yaf'alu ma yasha' la mukrihalah. Sungguhnya ia melakukan apa yang dia kehendaki dan tidak ada yang memaksanya. Hadis selanjutnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala
wala yatamanna ahadukumul maut imma muhsinan fala'allahu yazdad wa imma musian fala'allahu yasta'tib. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dan janganlah salah seorang di antara kalian menginginkan kematian. Jika dia baik, maka semoga kebaikannya bertambah, dan jika ia buruk, semoga ia bertaubat. Hadis selanjutnya, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, idza atasha ahadukum falyaqul alhamdulillah wal yaqul lahu akhuhu aw sahibuhu yarhamukallah, fa idza qala lahu yarhamukallah falyaqul lahu yahdikumullah wa yuslihu balakum. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika salah seorang di antara kalian bersin, maka ucapkanlah alhamdulillah, dan hendaknya saudaranya maupun temannya menjawabnya dengan yarhamukallah. Dan jika telah diucapkan yarhamukallah, maka kita menjawab lagi dengan yahdikumullah wa yuslihu balakum. Hadis selanjutnya, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, satakunu fitanun al-qa'idu fiha khairum minal qa'im wal qa'im fiha khairum minal mashi wal mashi fiha khairum minas sa'i man tasharrafa laha tastashrifu wa man wajada malja'an aw ma'adan falya'id bih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan datang sebuah fitnah, yang dimana dalam fitnah tersebut yang duduk lebih baik daripada yang berdiri lebih baik daripada yang berjalan lebih baik daripada yang berlari. Dan jika kalian menemukan kekacauan tersebut, maka hindarilah. Dan jika kalian menemukan sebuah tempat berlindung, maka berlindunglah dengannya. Hadis berikutnya, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, la taqumus sa'ah hatta tuqatilul yahud hatta yaqulal hajar wara'ahul yahudi ya muslim hadza yahudi wara'i faqtuluh illal gharqat fa innahu min syajaril yahud. Yang artinya, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan datang hari kiamat sebelum kalian membunuh para Yahudi hingga kalian menemukan sebuah batu yang berbicara, sebuah batu yang di belakangnya ada Yahudi berbicara, ya muslim, ada Yahudi di belakangku, maka bunuhlah ia, kecuali pohon gorkot, yang dimana pohon gorkot adalah pohonnya Yahudi. Hadis selanjutnya, an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, innahu la ya'tir rajulul 'azimus samin yaumal qiyamah la yazinu 'indallahi janaha ba'udah. Wa qala iqra'u fala nuqimu lahul yaumal qiyamati wazna. Iqra'u fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya akan didatangkan pada hari kiamat seorang yang besar dan gemuk, namun beratnya tidak seberat sayap nyamuk. Kemudian la yazinu indallahi janaha ba'udah. Waqal, kemudian Rasulullah bersabda, iqra'u fala nuqimu lahul yaumal qiyamati wazna. Bacalah, dan kami tidak mengadakan perhitungan mengenai amalan-amalan kalian di hari kiamat. Hadis selanjutnya, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ijtanibu sab'al mubiqat. Qalu wa ma hun? Qal asyirku billah was-sihr wa qatlun nafsi allati harramallahu illa bil haqq wa aklur riba wa aklu malil yatim wa tawalli yaumaz zahfi wa qadhful muhsanatil mu'minatil ghafilat. Yang artinya, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jauhilah olehmu 7 dosa besar yang mematikan. Kemudian para sahabat bertanya, apa itu ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, yaitu sihir, asyirku billah,
syirik kepada Allah, wasihar, dan sihir, wa qatlun nafsil lati harramallahu illa bil haq, dan membunuh jiwa-jiwa yang tidak berhak untuk dibunuh kecuali dengan alasan yang hak, kecuali dengan kebenaran. Qatlun nafsil lati harramallahu illa bil haq, wa aklu riba, dan makan riba, wa aklu malil yatim, dan memakan harta anak yatim, wa tawalli yaumaz zahfi, dan lari dari peperangan, wa qadful muhsanatil mu'minatil ghafilat, dan menuduh muslimah yang baik berzina. Hadis selanjutnya, an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yataqarabuz zaman wa yanqusul amal wa yulqash syuhu wa yakthurul harj. Qalu wa mal harj? Qala al-qatlu al-qatlu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, zaman semakin dekat, yang dimana artinya adalah hari kiamat. Zaman semakin dekat, kekacauan kian semakin merajalela, dan kekikiran semakin banyak, dan al-harj semakin merajalela. Kemudian para sahabat bertanya, apa itu al-harj ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, al-qatlu al-qatlu, pembunuhan. Hadis berikutnya, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law ya'lamun nasa ma fin nida'i was-saffil awwal thumma lam yajidu illa ay yastahimu alaihi lastahamu alaihi walau ya'lamun nasa ma fit tahjir lastabaqu ilaihi walau ya'lamun nasa ma fil atamati was-subhi la atauhuma walau habawa. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, andai kata seorang mengetahui keutamaan azan dan berada di saf awal, dan mereka tidak bisa mendapatkannya melainkan dengan berundi, maka mereka akan berundi. Dan andai kata mereka mengetahui keutamaan datang lebih awal, maka mereka akan berlomba-lomba dengannya. Dan andai kata mereka mengetahui keutamaan dari sholat subuh dan isya, maka mereka akan mendatanginya walau dengan merangkak. Masya Allah. Semoga dengan 15 hadis ini dapat bermanfaat bagi diri saya pribadi maupun bagi teman-teman yang menyaksikan video ini. Semoga Allah selalu meridhoi kita dimanapun kita berada. Dan barakallahu li walakum walisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.